Ijambo ry'Imana sabe jamarazi atubwira ijambo ry'Imana haramutse ntiyari yabaramukije tubwira ijambo ry'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Abaramukije mu izina rya Yesu. Hallelujah. Nafurahia sana kufika sehemu hii. Ndanezerewe cyane gushika muri iki kibanza. Hallelujah. Ni wangapi wananijua? Ni bande banzi? Abantu banzi. Bamanika ukuboko turabe. Abantu banzi. Ngabo bamanitse. Ni wengi sana. Ni benshi cyane. Hallelujah. Ndibaza ko munzi kwijabe nyene. Hallelujah. Amen. Namshukuru Mungu kwa sehemu hii. Ndashimira Imana kwa muri iki kibanza. Jina la Bwana libarikiwe. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Hallelujah. Amen. Amen, amen. Amen. Tena nashukuru Mungu kuona kanisa limekuwa hapa Musaga. Ndashimira Imana kubona ishengero riri ngaha ku Musaga gabanyisho kintu kipasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nashukuru sana kuona kanisa liko hapa Musaga. Ndashimiye Imana kuba ishengero riri ngaha ku Musaga. Hallelujah. Amen. Nashukuru kuona watu tuliomba pamoja pale Jabe wako hapa. Ndashimira Imana kubona abantu twasenganye hajya kwijabe bari hano. Hallelujah. Amen. Hebu tusalimiane tena katika jina. Turamukanye kandi mu izina rya Yesu. Hallelujah. Amen. Mungu ni mwema. Imana ni nziza. Mungu iko anatupandisha. Imana ikira tuduza. Hallelujah. Amen. Amen, amen. Amen. Mungu iko anatupandisha sana. Imana ikira tuduza. Hallelujah. Amen. Amen. Repentance ilitoka mbali sana. Repentance yavuye kule cyane. Hallelujah. Amen. Amen, amen. Mimi najua sehemu ndogo. Jewe ndazi ahantu hato. Lakini mchungaji hapa najua sehemu kubwa sana. Ariko mwungere arazi ahantu kule cyane. Kwa sababu kanisa lilianzia Chibitoke. Kishengero ryahereye mu Chibitoke. Ilikuwa ni hali ngumu sana. Byari bigoye cyane. Ngumu sana. Bigoye. Hata mimi singeliweza. Jesi nari kubishobora. Kwa sababu mchungaji alikuja. Kumwungere yaraje. Akanambia. Arambia. Eti Jamari. Njoo tuhubiri neno la Mungu. Ingo tuvuge ubutumwa bwiza. Mimi nikaangalia mchungaji. Ndabo mwungere. Jinsi nilikuwa namjua Mpantekote. Ko nari ndamuzi muri Pentecote. Na jinsi hivi alivyo. Nuko yarameze. Nikasema siwezi kukufuata. Ndavuga sinshobora kugukurikira. Hallelujah. Amen. Nikamwambia siwezi kufuata kabisa. Ndamubwira sinshobora kugukurikira by'ukuri. Moyoni, mu mutima. Kwa sababu walikuwa wameniambia habari zake. Kwa bambia amakuru yiwe. Kuwa ameacha Pentecote. Kwa yasize Pentecote. Hivi anakuwa kama mwenda wazimu barabarani. Yabaye nk'umusazi mu barabara. Bwana Yesu atusaidie. Yesu adufashe. Hallelujah. Amen. Amen, amen. Lakini pana wakati mwito wa Mungu ariko ari gihe umuhamagaro w'Imana unaweza kusababisha watu wakuite mwenda wazimu. Unashaka gutuma abantu bakwita umusazi. Lakini si hauko mwenda wazimu. Kandi utari umusazi. Lakini ni Mungu amekuita. Ariko ni Imana yaguhamagaye. Na wakati Mungu anakuita, kandi igihe Imana iguhamagaye, maisha yanakuwa yanakuchanganya. Ubuzima buragucanga. Hallelujah. Amen. Amen, amen. Amen. Sasa mimi nikamwambia sitakufuata. Leo je ndamubwira ngo sindagukurikira. Tulikuwaga na Pastor Odasi. Twari kumwe na umwungere Odasi. Pastor Odasi akakuja akanambia. Odasi arazarambira. Akaniambia hivi. Arambira gutya. Eti Joseph Ndwimana ameacha Pentecote. Arambira ngo umwungere Joseph Ndwimana yahebye Pentecote. Anasema nimfuate. Aravuze ngo ndamukurikire. Siwezi kumfuata. Sishobora kumukurikira. Na mimi nikasema hivi. Na ndavuga gutya. Na mimi sitamfuata. Vuga ati nanjye sinzomukurikira. Tukabakia hivyo hivyo. Tugumuko. Lakini siku moja. Ariko umusumu. Siku moja. Musumu. Pastor Odasi. Umwungere Odasi. Akaenda kutembelea kujabe. Aja kugendera kwijabe.
akaona wameuza mavyombo, abona baraguze ibikoresho, akaona parisha kwa pazuri, harabaye neza, pako waimbaji, harabaririmbyi, kweli pako sawa, viti bipo, hameze neza, hari intebe bimeze neza. Akanambia hivi, arambwira gutya, ngo Jamari, nilienda kule, nagiye hariya, niliona ni pazuri kweli, nabonye ari heza cyane, na nikafurahia, ndanezerwa, nimekubali kuwafuata, nemeye kubakurikira. Haleluya, amen, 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 amen. Pako watu walikataa kukufuata, hari abantu banse kugukurikira, lakini wakati Mungu atakuinua, igihe Imana izogushira hejuru, watakufuata, bazogukurikira. Haleluya, amen, haleluya, amen, amen, amen. Muache matendo ya Mungu yakubalishe, reka ibikorwa by'Imana bibemeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, amen. Akakuja akanambia, araza arambwira, na mimi nikasema acha na mimi niende kuangalia. Abantu nanjye reka nje kuraba. Haleluya, amen. Na mimi nikaenda kuchungulia, nanjye nja kurunguruka. Uravuze neza. Haleluya, amen. Nikaenda kuchungulia, nja kurunguruka, na wakati nifika pale, ngeze hajya, nikasikia utukufu wa Bwana, numva ubwiza bw'Imana, nikasikia moto wa Bwana, numva umuriro w'Imana, nikasikia mafuta ya Bwana, numva amavuta y'Imana. Na mimi nikasema, nanjye ndavuga hivi namfuata, nanjye ndagukurikiye. Haleluya, amen. Lakini hatukumfuata mchungaji, ariko ntitwakurikiye umwungere, tulifuata Mungu mwenye iko ndani ya mchungaji. Twakurikiye Imana iri mu mwungere, tulifuata mafuta iko ndani ya mchungaji. Twakurikiye amavuta ari mu mwungere. Haleluya, haleluya, amen, amen. Na mafuta hayo leo hii, nayo mavuta uyu munsi ndio iko na zai makanisa mnaona, ni yari karavyara amashenge. Ndio maana muko hapa, cyo gituma muri ngaha, kwa sababu ya mafuta, kubgayo mavuta yako yanainua watumishi, ariko araduza abakozi, iko anainua nyinyi, ariko arabashira hejuru. Haleluya, haleluya. Na nyinyi mtakuwa watu wakubwa, namwe muzaba abantu bakomeye, mutazaa wengine, muzovyara abandi, mutazama kanisa mengine, muzovyara yandi mashenge. Haleluya, amen, haleluya, amen. Hiyo ni mapenzi ya Mungu, ubwo ni urukundo rw'Imana. Wakati nilikuja hapa, yenazanga palikuwa pabaya, hari habi, palikuwa panafanana vibaya kweli, hari hasa nabi gihe nahazo bwa mbere. Nikasema hapa kweli, ndavuga hapa sisi tunatoka mu kanisa ya VIP pale Jabe, tuvuye mu mashengero meza hari ya kwijabe, kisha hii fasi ya hivi ya uchafu, hii kibanza gichafuye. Haleluya, amen, amena, amen. Lakini leo nimeshangaa, no musi natangaye, panatakata, haratagase. Haleluya, amen. Panapendeza kweli, haraberewe. Haleluya, na bado tu murindire. Amena. Ambia rafiki yako na bado tu, gira mwene so rindira, na bado tu, rindira gusa. Namjua huyu mchungaji, namuzi uyu mwungere, huyu mchungaji ni wa maono, uyu mwungere ni wiyerekwa. Haleluya, amen. Namjua sana, ndamuzi cyane. Haleluya, amen. Ana maono makubwa, afisi yerekwa rikomeye. Haleluya, tena na upendo, kandi afisi urukundo. Haleluya, haleluya, amen, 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 amen. Ana upendo kabisa, afisi urukundo. Alinibariki kostime, yaramezagiye kostime, inanipendezaga sana, iramberewe. Haleluya, Mungu akubariki sana. Haleluya, amen. Muna mchungaji wa upendo, fise umwungere w'urukundo. Haleluya, amen. Siwe napaswa kumusema jinsi alivyo, nkwiriye kumuvuga uko ari. Jina la Bwana libarikiwe, zina ry'Imana rihabwe icubahiro. Acha tusome neno la Mungu, reka dusome ijambo ry'Imana. Maneno ya kusema ni mengi, amajambo yo kuvuga ni menshi, ni mengi sana, ni menshi cyane. Tuna ushuhuda mkubwa sana, dufise nahe nini cyane. Amena, amen. Pako fasi Mungu alitutoa, haraho Imana yadukuye, na pako fasi Mungu anatupeleka, haraho Imana itujana. Haleluya, haleluya, amen, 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 amen. Mchungaji amegusia jinsi Mungu akibariki watu wanamsahau Mungu. Umwungere yakozana ngo Imana ihezagiye abantu baca bayibagira. Nilipita nakumbuka, kie nibuka wakati tulikuwa tunasali kwa kanisa la Pentecote, ngiye twasengera muri Pentecote, nilikuwa nasaidia rafiki yangu kwa pale sokoni, soko ya mjini ya Mvile, naho nafasha inshuti yanje hariya mu isoko ya Ville itarasha. Ego
Baadaye palikuwa warafiki yangu tulikuwa tunaomba nao pale. Hari inshuti zanjye twaba dusenga na hajya. Walikuwa wanakuja hawana viatu. Bahora baza batagira ibirato. Wanavaa kanda mbili tu. Bambaye ikamba mbili. Na wajua. Dabazi. Walikuwa wanaomba. Barasenga. Wamoja walikuwa wanaongoza vyumba vya maombi. Bamwe bari barongoye imigwi y'abasenzi. Wengine walikuwa wa protokole. Abandi bari aba protokole. Wengine walikuwa wanahubiri. Abandi bari abavuga butumwa. Walikuwa wanaenda katika hiyo milima ya Kongo. Bahora baja mu misozi yari ya muri Kongo. Walikuwa wanapanda milima huku Bujumbura. Bakaduga imisozi ni Bujumbura. Baadaye walikuwa wakosefu wa maskini. Bara bakene cyane. Walikuwa hawana hata viatu. Na birato bari bafise. Walikuwa hawana nguo. Na muzu bagira. Maisha mabaya sana. Ubuzima bubi cyane. Mungu akawakumbuka. Imani irabibuka. Mungu akawapa mitaji. Imani ibaha imitahe. Na wakati Mungu aliwapatia mitaji, Imani yabaha imitahe. Wakaanza kuvala vizuri. Batangira kwambara neza. Wakaanza kutakata. Batangura gusa neza. Wakaanza kunenepa. Batangura kuvyibuha. Wakaanza kununua maparcel. Batangura kugura amatongo. Wakaanza kununua magari. Batangura kugura imiduga. Lakini ariko leo hii uyu musi wamemwacha Yesu. Bararetse Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Yesu adufashe. Walikuwa wanasali kwa kanisa la Pentecoste Ndahangwa. Basengera kuna hangwa. Wengine Nyakabiga. Abandi mu Nyakabiga. Wengine sehemu mbalimbali. Abandi ahandi hatandukanye. Walikuwa rafiki zangu. Zari inshuti zangu. Tuko tunaomba nao pamoja. Twasenga hamwe. Lakini leo hii ariko uyu musi ni wakunywa pombe. Bamwe banywa inzoga. Wengine wameleta wanawake wawili. Abandi bazanye abagore babiri. Juu ya pesa. Kubwa amafaranga. Sikia ndugu yangu. Biza nshuti yanje. Mungu atatubariki. Imani zoduhezagira. Lakini usimsahau Mungu. Ariko niwibagira Imana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu adufashe. Haleluya. Amen. Usimsahau Mungu. Niwibagira Imana. Haleluya. Karama ya Mungu haina majuto. Impano y'Imana ntigira kwicuza. Nta kwicuza nukuri. Hakuna majuto. Na kwicuza. Kama Mungu anakuita, Imana iguhamagaye, anakupatia vitu vyote. Ibintu byose. Haleluya. Mungu anaweza kukupitisha kwa shule. Imana ishobora gucisha mu ishure kusudi agufundishe, kugira ngo ikwigishe. Lakini ariko atakubariki tu. Izoguhezagira. Na kisha kubariki, iguhezagiye, usimsahau Mungu. Wibagira Imana. Haleluya, haleluya. Amena, amena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Acha tusome kitabu cha Kutoka. Soma igitabo cyo Kuvayo 2:15. 2:15. Kutoka 2:15 mnaweza kusomea kwa Kirundi tusikie. Kuvayo 2:15. Hiyo mstari moja tu. Mose yishi munyegiputa. Mose yishi munyegiputa ahungira Imidiyani. 15. Farao avyumvise arondera uko yokwica Mose. Ariko Mose aramuhunga ahungira mu gihugu c'Imidiyani yicara iruhande y'iriba. Amen. Haleluya. Amen. Amen, amen. Amen. Eti wakati Farao alipovisikia, Farao avyumvise akatafuta njisi ya kumuua Musa. Arondera uko yokwica Mose. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu adufashe. Amen, amen. Amen. Tunataka kuzungumza juu habari za Musa. Chakuvugana ku makuru ya Musa, ya Mose. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ashimwe. Haleluya. Amen, amen. Nafikiri kama na 45 kwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Tumesikia hizi habari. Tukumvisa ya makuru. Hii ni habari za Musa. Aina makuru ya Mose. Eti wakati Farao aliposikia, Farao avyumvise akatafuta njisi ya kumuua Musa. Arondera ingene yo kwica Mose. Bwana Yesu atusaidie. Yesu adufashe. Hii habari za Musa, aya makuru ya Mose iko natembea ndani mwangu hizi siku. Ikaragenda muri jewe muri no misi. Ni neno liko natembea sana. Ni jambo ligenda cyane muri je. Amen, amen. Ni kwa sababu gani huyu Farao aliposikia? Ni kubera iki Farao yavyumvise? Farao aliposikia, alipoona Musa anabadilika, abonye Mose ahindutse. Tukizungumuza habari za Musa, tuvuza makuru ya Musa, habari za Musa tunazijua sana. Amakuru ya Mose turayazi. Haleluya.
Musa aliishi kwa Farao. Mose yabaye kwa Farao. Na aliishi miezi 3 katika maji. Yabaye hamezi 3 mu mazi. Na Mungu akamlinda katika hiyo miezi 3. Imana imuzigama yo mezi 3. Na hiyo miezi 3 Musa halikuwa hana maziwa hapo. Ayo mezi 3 Mose ntiyagira mata. Hakuna mwenye hakuwa na maziwa hakuwa na mzazi wa kumnyonyesha. Yari afise umuvyeyi wo kumwonsa. Alikuwa katika hiyo kikapo katika maji. Yari ngaho muri ako gaseke muri ayo mazi. Mungu akazuia upepo. Imana izibira umuyaga. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Mungu akazuia samaki za kumkula Musa. Imana ifata amafi ngo ntamuge. Mungu akazuia vidudu vyote vya kumkula Musa. Imana izibira ibikoko byose vyomujya. Mungu akazuia mvua isimnyeshee Musa. Imana izibira imvura ngo ntimunyagire. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu adufashe cyane. Amena, amena. Amena. Sikia nikwambie neno. Mviza ndakubwira ijambo. Uko unapitia mambo magumu sana. Uko acha mu bintu bigoye cyane. Kwa sababu gani uko unapitia mambo magumu? Uko acha mu bihe bigoye. Kwa sababu Mungu iko na mpango mzuri kwako. Uko Imana ifise umupango mwiza kuri wewe. Mungu amekuchagua wewe. Imana yarakurobanuye. Ndio maana uko unapitia matatizo makubwa. Sasa tumuri acha mu bibazo bikomeye. Haleluya. Inayosababisha uko unapitia matatizo ilituma uri kuracha muri ivyo bibazo. Ni kwa sababu Mungu iko na mpango mzuri kwako. Ukimana ifise intumbero nziza kuri wewe. Kwa sababu watu wote ni Wakristo. Abantu bose n'abakristo. Lakini hawakuitwa sawa sawa. Ariko nibahamagawe kumwe. Sikia hii neno. Umviriza iri jambo. Wote ni Wakristo. Bose barakijijwe. Wote wameokoka. Bose barakijijwe. Lakini hawakuitwa sawa sawa. Ariko nibahamagawe kumwe. Wote hawana mpango sawa sawa mbele za Mungu. Bose ni ofisi numbero zimwe imbere y'Imana. Wakati wote kama Mungu uko na mpango mzuri kwa maisha yako. Kama Mungu iko na mpango mzuri kwa maisha yako. Nimbi Imana ifise intumbero nziza ku buzima bwawe. Ikiwa pana kile Mungu amekuitia utamfanyia. Ariyo kijya guhamagariye ngo uzomukorere. Ikiwa Mungu atakufanya mtu mkubwa. Imana kuyangiza kugira umuntu akomeye. Ikiwa Mungu atakupatia karama kubwa sana. Kugira ngo Imana izoguha impano ikomeye cyane. Ikiwa utakuwa mchungaji mkubwa sana. Kugira ngo umupastor akomeye cyane. Ikiwa utakuwa mwimbaji mkubwa sana. Kugira ngo uzomuririmbyi akomeye cyane. Ikiwa utakuwa mwimbaji mkubwa sana. Kugira ngo uzomuririmbyi akomeye. Lazima utapitia magumu. Ni ngombwa uce mu bigeragezo. Ni lazima utapitia mateso. Ni ngombwa uce mu bibazo. Bwana Yesu atusaidie. Yesu adufashe. Amena, amena. Amen. Na hiyo ndio dalili itakao kuonesha kama uko mtu mkubwa mbele za Mungu. Ico nico kimenyetso kizokwereka ko uri umuntu akomeye imbere y'Imana. Haleluya. Amena. Amena. Kitakacho kuonesha kama uko mtu mkubwa mbele za Mungu. Kizokwereka ko uri umuntu akomeye imbere y'Imana. Ni hiyo mateso utakuwa ndani. Ni ivyo bigeragezo uzobamwo. Bwana Yesu atusaidie. Yesu adufashe. Na baadaye Musa, hanyuma Mose, Farao aliposikia hivyo, Farao avyumvise, akamfukuza Musa. Aramwirukana Mose. Musa akakimbia. Mose ariruka arahunga. Akaenda mpaka jangwani. Aja mu butayu. Haleluya. Musa akakuwa na maisha magumu. Agira ubuzima bugoye. Haleluya. Mose aliishi kwa Farao. Yabaye kwa Farao. Mose Farao alikuwa ishasema kama Musa yeye atakuwa mfalme, yani ndio atakuwa mrisi wa Farao. Farao yari yaravuze ko Mose ari wazosubira mu kibanza ciwe. Sikia vizuri. Umviriza neza. Uyu Mose Mwebrania, Umuheburayo, alilokotwa juu ya maji. Yakuwe mu mazi. Akapona katika wale watoto wangekufa. Arakira igihe abandi bana bari bapfuye. Lakini wakati anakuja kwa Farao, alikaje kwa Farao, huyu Farao akampenda sana Musa. Aramukunda cyane Mose. Akamfanya kwa mtoto wake. Amugira umwana wiwe. Akampenda sana kuliko watoto wake. Amukunda birenza abana biwe. Akasema wewe ndio utakuwa mrisi wangu. Abango ni wewe uzoba samuragwa. Mimi nikikufa, ninapfa, wewe ndio utakuwa mtawala wa Misri yote. wewe uzotwara igihugu cha Egiputa. Bwana Yesu atusaidie. Yesu adufashe. Haleluya. Musa akasoma masomo makubwa kwa Farao. Mose yiga amashuri akomeye kwa Farao. Masomo ya wafalme, amashuri y'abami. Musa akajifunza habari za kijeshi. Yiga ibya gisirikare. Akajifunza
kazi za kijeshi sana, yiga ibya gisirikare akakuwa cyane, mtu mkubwa sana katika kijeshi, aba umuntu akomeye mu gisirikare, akakuwa mpiganaji mkubwa aba sana. umugwanyi akomeye cyane. Musa akajifunza vitu vya kufanya mambo ya uchawi, Imana Mose yiga gukora iby'uburozi, akajifunza kwa Farao, arabyigira kwa Farao, vyote Musa akavijua. Mose byose arabimenya. Lakini kwa sababu ariko kubera ko Mose yari yahamagawe n'Imana. Haleluya. Amen. Imana igendera Mose, umuhamagaro w'Imana waka muri Mose, umuhamagaro w'Imana waka muri Mose. Mose arahitamwo, aravuga ngo ubusi nkeneye kuguma iwawe. Sishaka kuvuga ibintu byinshi byatumye Mose ahunga, lakini nataka nifikie lengo fulani. ariko shaka ngere ku ntego imwe. Haleluya, amena. Musa akakimbia sasa, Mose arahunga juu ya mwito wa Mungu, ubwo muhamagaro w'Imana. amena. Waebrania 11 Abaheburayo 11:24 24 panasema hivi, haravuga gutya, Musa akakubali kwenda kuteseka na watu wa Mungu, Mose yemera kuja kubarana n'abana b'Imana kuliko kujifurahisha katika mambo ya muda kitambo tu, kuruta kunezererwa umunezero wakanya gatoya. wakanya gato. Bwana Yesu adusaidie. Yesu adufashe. Haleluya. Musa akakimbia. Mose arahunga. Haleluya, haleluya. Lakini huko alikuwa, aho yarari akakutana na Mungu. ahura n'Imana. Amena, amena. Na wewe ulikutana na Mungu. nawe wahuye n'Imana, Pako fulani, fasi fulani ukutana na Mungu. hari ahantu mwahuriye n'Imana, Mungu akakuita. Imana iraguhamagara. Kupitia radio Mungu akakuita. Iciye ku radio Imana iraguhamagara. Kupitia mhubiri Mungu akakuita. Iciye ku muvuga butumwa iraguhamagara. Kila umoja iko na sehemu alikutana na Mungu. umwe wese arafise ahantu yahuriye n'Imana Kusudi ufike hapa. kugira ngo ugere ngaha. Pako fasi ulikutana na Mungu. hari ahantu wahuriye n'Imana, Na Mungu akakuita. Imana iraguhamagara Akakuleta hapa. ikuzana hano. Haleluya. Haleluya. Musa akakutana na Mungu. Mose ahura n'Imana, Iko anafanya mambo ya uchungaji. ariko araragira Hizo intama za Yetiro. kondoo za Yetiro. Amen, amen. Haleluya. Amen. Ndio alikutana na sauti ya Mungu. niyo yahuye Na n'ijwi wakati ry'Imana, alikutana na sauti ya Mungu, ahura n'ijwi ry'Imana. Mungu akamwambia kwanza atubu. Imana yabwira abanze yihane, Akamwambia vua viatu vyako iramubwira kura ibirato vyawe, mahali hapa patakatifu. aha uri n'ahera. Amena. Amen. Nakwambia Musa alikuwa mchawi mkubwa. ndabwira ngo Mose yari umurozi akomeye. Musa alijifunza vitu vya uchawi sana. Mose yize ibintu by'uburozi. Musa aliua watu wengi. Mose yarisha abantu benshi. Musa alifanya mabaya mengi. Mose yakoze ibibi byinshi. Ndio maana Mungu alitaka cyo gituma Imana yashatse Musa atubu kwanza, Mose abanze yihane, na baadaye Mungu amuite, hama Imana imuhamagare, baadaye Mungu amutumikishe. hama Imana imukoreshe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Na wewe kusudi ufike hapa, kugira ngo nawe ushike hano ulitubu. warihanye. Haleluya. Amen. Amen, amen. Na baadaye ukabatizwa. murabatizwa, Na baada ya kubatizwa, nyuma yo kubatizwa sasa leo uko mwana wa Mungu. uyu munsi uri umwana w'Imana. Amen, amen. Amen. Na kile Mungu alikuitia cyo Imana yaguhamagariye lazima kianze kufanya ni kazi. ngombwa gitangire gikore. Amina. Na waambia nyinyi wote mko hapa, nabwiye mwe mwese muri ngaha mko watumishi, murabakozi, mko watumishi wa Mungu, murabakozi b'Imana, mko watumishi wa Mungu, murabakozi mko b'Imana, wa protokole, murabaprotokole, mko waombaji, murabasenzi, mko wahubiri, murabavuga butumwa, mko wa pasteri. murabungere. Haleluya. Haleluya. Hivyo viko ndani mwenu. cyo biri muri mwebwe, Kwa maana Mungu aliwaita. cyo gituma Imana yabahamagaye, Kwa maana Mungu aliwaita. cyo gituma Imana yabahamagaye. Haleluya. Amen. Amena. Amen. Wengi tulizaliwa pamoja. benshi twavukiye hamwe, Wengi tulizaliwa pamoja, benshi twavukiye hamwe, tulikomalia pamoja, twakuriye hamwe, tulijaribu kuwaambia habari njema, twagerageje kubabwira ubutumwa bwiza, lakini bado hawajaokoka. ariko ntibarakizwa. Amena. Mimi nilikomalia pale Buyenzi. Je, nakuriye mu Buyenzi. Hapa juzi nilikuwa napita pale Buyenzi. Igihe ejo nariko ndaca mu Buyenzi, nikaangalia wenye tulizaliwa pamoja, ndabona aho twavukiye hamwe, wenye tulikomalia pamoja, aho twakuriye hamwe, wanafanana vibaya.
basa nabi, wanafanana vibaya. basa nabi. Wamoja ni wakunywa pombe, Bamwe banywa inzoga, wengine wanakunywa sigara, urumogi. bandi banywa urumogi. Bwana Yesu atusaidie. Yesu adufashe cyane. Wanavala vibaya, Bambara nabi, wanafanana vibaya, basa nabi, wako wananuka, baranuka, walishazeheka, barashaje, walishakuwa vibaya. barabaye nabi. Nikaangalia nikasema, Ndareba ndavuga, Yesu we, Yesu uko mwema kabisa. uri mwiza cyane. Ona ngisi mimi nipo, Raba ukomeze, ningali utazani ningali kijana mdogo, waza ngo ndicyari muto, lakini nishakuwa mzee, ariko ndashaje, nishakuwa mtu mkubwa. namaze kuba umuntu akuze. Haleluya, Amen. Mungu ni mwema. Imana ni nziza. Haleluya, ndani ya Yesu, Muri Yesu turiyubura mu nkomezisha. Haleluya, amena, amena. Mungu wetu ni mwema. Mana yacu ni nziza. Mungu akamwita Musa, Imana ihamagara Mose, na wakati anamwita Musa, ihamagaye Mose, Musa alibisha sana, wakaanza kubishana na Mungu. batangura guharira n'Imana. Amena. Lakini siwezi kwenda hiyo sehemu, Sasa kuja muri ugo gwego, lakini acha tusome hii neno. kadusomira ijambo. Hii neno liko katika Kutoka 7 mstari wa kwanza. Ijambo riri mu Kuvayo 7 umurongo wa mbere. Anaweza katusomea tena tusikie? Kuvayo 7 ku murongo wa mbere. Soma tusikie jamje. Reka dusome. Uhoraho abarira Mose, ati raba nkugize nk'Imana kuri Farawo. Haleluya. Kandi Aroni mwene nyoko azokuvugira. Uzuvuge ico nzokubarira cyose. Murongo wa mbere gusa. Uhoraho abarira Mose, ati raba nkugize nk'Imana kuri Farawo. Haleluya. Kandi mwene nyoko azokuvugira. Amen. Amen. Eti Mungu akamufanya Musa kama Mungu kwa Farao. Imana imugira nk'Imana kwa Farao. Iyo neno ndo niko nalo sasa, ujumbe wa leo. Ndio jambo mfise uyu munsi. Ndo ujumbe wangu. Ibwo butumwa bwanje mfise uyu. Nimefika sasa katika ujumbe maalum. Ndageze ku butumwa bwanje bw'ukuri bw'uyu munsi. Haleluya. Amen. Amena. Amen. Eti Mungu akamfanya Musa kama Mungu kwa Farao. Mose Imana imugira nk'Imana imbere ya Farao. Haleluya, haleluya. Rotekereboshita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Ni lazima tufike sehemu Mungu atufanye Mungu. Ni ngombwa tugere ku rugezo Imana itugira nk'Imana. Haleluya. Mungu atufanye Mungu. Imana itugira Utumana. Mungu atugeuze Mungu. Imana iduhindura Imana. Haleluya. Haleluya. Haiwezekane tuteseke hivi. Nibishoboka ko twobabara. Haiwezekane tukutana mashida haya. Nibyoshoboka ko duhura n'izi ngorane. Haiwezekane tukutana mateso kama haya. Nibyokunda ko duhura n'izi ngorane. Haiwezekane watu tuliowacha kule wako wanatucheka. Nibyoshoboka ko abantu twasizane baduseka. Haiwezekane familia yetu kuna tuzarau. Nibyoshoboka ko imiryango yacu dusuzugura. Wanasema Mungu ulifuata yuko wapi? Abandi bavuga ngo Imana wakurikiye iri hehe? Mungu ulifuata mbona afanye kitu? Ko Imana wakurikiye idakora. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi ilikuwa imeshindikana kwa nifanye harusi. Je, byari byaranse ko nkora ubukwe. Bwana Yesu atusaidie. Yesu adufashe. Haleluya. Amen, amen. Nilitoka huko kwa hiyo dini nilikuwa ndani. Navuye hariya narindi muri iryo dini. Nilikuwa nachombea binti moja. Nari nkundanye n'umukobwa umwe. Tena nilikuwa na hela, nilikuwa na pesa. Nari mfise amafaranga. Mchungaji anajua. Uyu ndamuzi ari boss. Haleluya. Amen. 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 Na nilikuwa nasema nitafanya mariage ya VIP tu. Navuga ngo nzokora mariage nziza. Lakini wakati Mungu ananiita mu repentance. Imana mamagara muri repentance. Haleluya. Amen. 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 Pentecost walikuwa wananipenda. Muri Pentecost barankunda. Walikuwa wananipenda sana. Barankunda cyane. Mnajua sheria za kule. Murazi ibi byagezwe vya hali. Lakini walikuwa wananipenda sana. Barankunda cyane. Na wachungaji walikuwa wananipenda. Nabungire barankunda. Nilikuwa niko kijana. Nari umusore. Lakini wakanipa kuongoza chumba cha maombi. Bama kurongora icyumba cy'amasengero. Tena pale Ndahangwa. Hajya kuntahangwa. Unasikia walikuwa wananipenda. Barankunda. Walikuwa wananiamini. Baranyizera. Haleluya. Amen. Tena nilikuwa nimeokoka. Nari narakijijwe. Na tena ningali naokoka. Nubu ndachakijijwe. Haleluya. Amen. Amen, amen. Amen. Baadaye Mungu akaniita mu repentance. Nyuma Imana impamagara muri repentance. Na nikamwambia huyo dada, ngira uwo mukobwa, Mungu ameniita kule. Imana yampamagaye hariya. Ule dada akaniambia hivi. Uyo mukobwa arambwira,
acha kwanza kwenda, banzureke kugenda. acha tufanye mariage. Alikuwa mwimbaji, Yari umuririmbyi. tufanye mariage hapa. Dukora ubukwe ngaha. Tukishafanya mariage, Nitwakora ubukwe, baadaye utaenda kule. hanyuma tuce tuja hariya. Amena. Amen. Wewe utaenda kule, Wewe wakunze hariya, mimi nitabaki huko, je nzoguma aha. lakini Ariko tufanye harusi kwanza. tuanze dukora ubukwe. Na mimi Mungu ameshaniita, Nanjye Imana yari yamaze kumpamagara. Najisikia kuwa tayari niage niende. Nari namaze kumva nosezera nkagenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Amena. Mungu akanionyesha dalili nyingi kwa ameniita. Imana inyerekana ibimenyetso byinshi ko yampamagaye. Nikamwambia dada, Ndabwira umukobwa, kweli hata kule Mungu atatenda makuu. ati nari Imana izokora ibikomeye. Akaniambia hivi, Arambwira ngo nikitoka Mpantekote mvuye muri Pentecote watanisimamisha bazompagarika. na pesa, na wenyewe watatusaidia kwa harusi yetu, Nabo dufasha ku bukwe bwacu. hawatakuja. Ntibazoza. Sasa hivi na kuacha. Nabwo ndakuretse. Nami nikasema basi kama ni hivyo, Nabwo ati nambi nimba ruko, na mimi nakuacha, nanje ndaguhevye. naenda kule. Chandaja hariya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wakati nilifika kule, Ngeze hariya, pesa zote nilikuwa nazo amafaranga yose nari mfise yakaisha. arahera. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Mungu akanipitisha katika shule, Imana incisha mu ishure, vyote vikakwisha, byose birahera. nikakosa tangu ya kuvaa, Ndabona n'impuzu yo kwambara, nikakosa tena pesa za kulipa nyumba, ndabona amafaranga yo kuriha inzu, maisha yakawa magumu. ubuzima buba bubi. Mungu iko ananipima vizuri, Imana yari kirampima neza kweli kweli, kama ananitia mu repentance nione kweli. ko by'ukuri yampamagariye muri repentance. Haleluya. Wale wa ndugu zangu wa Pentekote kule Bajya ba Pentecote inshuti zanje hariya hawakurudi kunisalimia tena. ntibagarutse kundamutsa kandi. Hapana, Oya, wanasema mimi nimeshaanguka. navuga ngo wewe waraguye. Bwana Yesu atusaidie. Sikia, Umva, watasema kama umeshaanguka, bavuga ko waguye, lakini unajua kile umezungumza na Mungu. uzi ko wavuganye n'Imana, Unajua kile umezungumza na urati Mungu. cyo wavuganye Mungu n'Imana. aliyekuita, Imana yaguhamagaye, sio pastor alikuita, si umwungere yaguhamagaye, sio pastor wa kujabe alikuita, pastor yo kwijaba ni yaguhamagaye, Mungu alikuita. ni Imana yaguhamagaye. Usimwangalie huyu, Numurabe uyu, usimwangalie mchungaji wa kujabe, nurabe umwungere wo kwijabe, uangalie Mungu aliyekuita. urabe Imana yaguhamagaye. Haleluya. Maisha yakanichanganya, Ubuzima burancanga, nikaenda kwa mchungaji, ja kumwungere, nikamwambia ndamubwira maisha yamenichanga kabisa. ubuzima burancanze. Mchungaji, hautanisaidia? Ndamubaza ati mwungere ntacyo mfasha. Mchungaji akaniambia, Mwungere arambwira, Jamari, angalia, Jamari reba, una njisi kanisa lipo, wewe ndibona ishengero ko rimeze, ona maisha tunapitia, yawe ubuzima turiko turaca, kulipa wenye ni ngumu sana, kuriha n'ikibanza biragoye. na mimi angalia njisi naishi, Nanjye raba uko mbayeho, angalia familia yangu inaishi, umuraba uko umuryango wanje ubayeho, ndakusaidia nini? ndagufasha iki? Na mimi sijiwezi hivi, Nanjye sinishoboye. tunamtegemea Yesu sisi wote. Twizeye Imana twese. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amena. Haleluya. Sikia, Umviriza, kama uko unapitia mambo magumu, ubi kwacha mu bihe bigoye, usiangalie mwanadamu, uraba umwana w'umuntu, naye iko na matatizo nawe yake, afise ibibazo vyiwe, naye hawezi, nawe ntashoboye. anamtegemea Yesu, Iteze Imana, nawe mtegemee Yesu. nawe niwitege Imana. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Amen. Bila kukawia, Natevye Mungu nikapata dada, ndongo wundi mukobwa, tukapendana mu repentance. turakundana muri repentance, Anasali mu kanisa la Charama, asengera mu ishengero rya repentance yo mu Carama, tukapendana. turakundana. Nikamwambia, Ndamubwira, mimi sina kitu, je nta kintu mfise, maisha yangu yako vibaya, ubuzima bwanje ni bubi, kama utanipenda hivi hivi nimba unkunda gutya sawa. Tena naye hana kitu, nawe nta kintu yari afise. haleluya, Amen. sikumfahana chochote kabisa, maisha yake naye yalikuwa ya magumu tu, Ubuzima nawe bwari bugoye bwiwe, lakini kampenda. ariko ndamukunda. Haleluya. Amen. Tukapendana, Turakundana, akanipenda nikampenda, ndamukunda nawe arankunda. tukatayarisha siku ya mariage, Dutegura umunsi w'ubukwe, tukaenda kwa mchungaji, tugenda ku mwungere, nikamwambia mchungaji, bwira umwungere, mchungaji akaniambia hivi, mwungere arambwira gutya, kwa Jamari warakoreye Imana, umetumikia Mungu na Mungu hawezi kakuzaraulisha. Imana nishobora kugusuzuguza, Imana nizo kumaramaza. Imana nizogusuzuguza. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Akaniambia hivi, arambwira gutya, panga date ya mariage, panga itariki y'ubukwe, Mungu atatenda. Imana izokora. Haleluya.
Amena. Amena. Amen. Huyu munaona hapa ndio alikuwa president wangu. Uyu ni yari president wanje urubanza. Haleluya. Amena. Mariage ilienda vizuri. Mariage yagenze neza. Haleluya. Amen. Palikuwa magari makubwa. Hari miduga minini. Palikuwa magari vikubwa. Ibiduga binini. Marava 4. Wakaniambia utatembelea Murava. Barambye ngo uragenda muri Rava cyane. Gari litembelea ndani. Imodoka nagendeyemo. Nilikuwa natoka Dubai hapo. Yarivuye Dubai ubwo nyene. Kweli kabisa. Nukuri. Haleluya. Amen. Amen. Kweli. Nukuri. Mungu ni mwema. Mana ni nziza. Haleluya. Wakanywa. Abantu baranyoye. Na soda zikabakia. N'amafaranga arasigara. Na pesa zikabaki. Amafaranga arasigara. Mchungaji ndio aliziniletea. Mungu niwe yayanzaniye. Ndio aletea pesa nyingi. Amafaranga menshi. Kanisa lilikuwa linajaa watu. Shengero ryari ryuzuye abantu. Watu wengi. Abantu benshi. Nyinyi wote mliona mama. Mwese mwarabibonye. Haleluya. Amen. Mama suliona na wewe. Mzee nani wabibonye. Amen. Vile Mungu alikutendea. Bigi Imana yagukoreye. Nanjye alinitendea. Nanje yarabinkoreye. Imana ni nziza. Haleluya. Imana igiraneza. Haleluya. Ni lazima Mungu atufanye kwa wa Mungu. Ni ngombwa Imana itugira utumana. Amena. Tuone miujiza ya Mungu. Tubone ibitangaza by'Imana. Amena. Haleluya. Mungu tuliyefuata. Imana twakurikiye. Anaweza yote. Irashoboye byose. Iko na vyote. Itanga byose. Yote ni vya kwake. Byose ni vyiwe. Fedha na dhahabu ni vya kwake. Ifeza ni dhahabu ni vyiwe. Yote ni ya kwake. Byose ni vyiwe. Hawezi kutuacha. Niyo duhera. Hawezi kututupa. Niyo duta. Ikiwa ametuita. Iduhamagaye. Atatutendea mambo makuu. Izodukorera ibintu bikomeye. Atatutendea maajabu. Zodukorera ibitangaza. Haleluya. Pantase naenda kujenga kanisa la etage hivi. Ule Pantase igiye kuba ku rushengero rwa etage. Kanisa la gorofa. Shengero etage. Watu walianzia fasi pabaya. Abantu batangiriye ahantu habi. Habi. Kachumba kamoja. Akumba kamwe. Hawana murago. Badafise kirago. Hawana ngoma. Batagira ingoma. Hawana chochote. Batagira na kimwe. Wanaenda kujenga kanisa la etage. Ubu bagiye kuba ku rushengero rwa etage. Kwa sababu ya Mungu. Kubwa Yesu kubw'Imana. Haleluya. Amen. Nakwambia hivi. Nakubwira guca. Mungu anaenda kubariki watumishi wake. Imana igiye guhezagira abakozi bayo. Mungu anaenda kuinua watumishi wake. Imana igiye kuduza abakozi bayo. Tumemtumikia miaka mingi. Twayikoreye imyaka myinshi. Natani kutia moyo. Ngoma ndakuremesha umutima. Haleluya. Amen. Nataka nikutie moyo. Shaka ndakuremesha umutima. Hii kanisa likujemo ndani. Hii shengero wachemwo. Ni kanisa la kuinua watu. Ni shengero liduza abantu. Kanisa linajaa baraka. Ni shengero lyuzuye umugisha. Ni kanisa Mungu anatoa watu chini. Ni shengero Imana ikura abantu hasi. Anawapandisha juu. Ikabaduza hejuru. Haleluya. Amen. Alianzia kwa mchungaji wetu mkuu. Yahereye ku mwungere wacu mukuru. Na hivyo anaendelea kupandisha wachungaji. Ili kiraduza abandi bungere. Na nyinyi atawapandisha. Izobandanya kubaduza. Haleluya. Atawainua juu. Izobashira hejuru. Ni lazima Mungu atufanye kuwa Mungu. Ni ngombwa Imana itugira utumana. Mahali tunapita. Aho duca. Tuonekane kuwa Mungu. Tuboneke ko turi utumana. Juu ya majaribu. Kubw'ibigeragezo. Tuonekane kuwa Mungu. Kubw'ibigeragezo tuboneke ko turi utumana. Mbele ya shida. Ngorane. Tuonekane Mungu. Tuboneke nk'Imana. Musa, Farao akaanza kumudharau Musa. Farao atangwa kumusuzugura Mose. Akafikiri ni ule Musa wa zamani. Ibaza ngo ni Mose wa wundi wa kera. Musa ameshabadilika. Mose yari yarahinduriwe. Musa amekuwa Mungu kwa Farao. Mose yari abaye nk'Imana kwa Farao. Haleluya. Nawe nakwambia hivi. Nawe ndakubwira guca. Wenye walikudharau. Abagusuzuguye. Unaenda kuwa Mungu kwao. Ugiye kuba Imana kuri bo. Unaenda kuwalisha. Ugiye kubagaburira. Unaenda kuwavika. Ugiye kubambika. Unaenda kuwapa mahali pa kulala. Ugiye kubaho kujama. Haleluya. Mungu atatenda hivyo. Imana izobikora ivyo. Amen. Imana ntiyicuza. Mungu hana majuto. Imana ntigira ukwicuza. Haleluya.
Mungu hana majuto. Imana nigira ukwicuza. Kama alikuita, Iba yaraguhamagaye, atafungua vyote. izokugurura byose. Vyote vitakuja. Bizoza. Haleluya. Amen. Lakini usimsahau Mungu. Ariko ntiwibagire Imana. Haleluya. Amen. Amen, amen. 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 Tumesikia mchungaji amesema Twumvise umwungere yavuze. habari za huyu mwenye Ezekia alitabiria. Yavuze uyu Ezekieli yahanuye. Alitabiri, akatabiri juu yake maisha yake. Avuga ku buzima bwiwe. Mahali Mungu alimtoa. Imana yamukuye. Alimtoa fasi mbaya. Yamukuye ahantu habi. Mungu akamubariki. Imana iramuhezagira. Mungu akamuinua. Imana imushyira hejuru. Kisha akaanza kujichafua. Hanyuma atangwa kwiyanduza. Bwana Yesu adusaidie. Yesu adufashe cyane. Haleluya. Amen. Mungu wakati atakuinua, Imana ishaka kumushyira. usisahau haya madhabahu. Imana niyakuduza ntiwibagire iki gicaniro. Usisahau haya madhabahu. Ntiwibagire iki gicaniro. Mama, usisahau haya madhabahu. Ntiwibagire iki gicaniro. Unatoka mbali kule. Tuvuye kure. Unatoka kule. Tuvuye kure. Kule kwa matofali. Hariya ku matafa. Unakuja kuombea hapa. Ukaza gusengera. Mungu akikuinua, Imana niyagushira hejuru. usisahau hapa. Ntiwibagire hano. Amen. Mtumishi wa Mungu, usisahau hapa. Kuko Imana ntiwibagire ngaha. Unateseka sana. Urababaye cyane. Unapata shida nyingi. Urose ingorane nyinshi. Unakuja usiku. Usijoro. Unaenda usiku. Ukagenda ijoro. Usisahau hapa. Ntiwibagire hano. Mungu atakutendea makuu. Imana izogukorera Mungu ibikomeye. atakutendea miujiza. Imana izogukorera ibitangaza. Likaraba tekerebo shita. Mungu atakuinua. Imana izogushira hejuru. Atakupa gari. Izoguha imodoka. Mungu atakupa gari. Imana izoguha imodoka. Atakupa gari ya kufikisha hapa. Imana izoguha imodoka yari gushikana hano. Usisahau Mungu. Ntiwibagire Imana. Tekerebo sita. Haleluya. Amena. Amena. Mungu atawakumbuka. Imana izobibuka. Unajitoa sana. Uritanga cyane. Amena. Unajua kutumikia kanisa ingali naanza hii. Urazi gukora mu ishengero rigitangira. Wengi wanakwepaga. Benshi barabihunga. Unasikia kama sisi na Odasi tulisema hivi. Urumva ko je na Odasi twavuze. Tutamfuata mchungaji kona nini? Tuzomukurikira umwungera fisiki. Tunatoka mu kanisa nzuri kama Ndahangwa. Tuvuye mu ishengero ryiza nka Ndahangwa. Kisha tufate kanisa kama Tete. Hama dukurikira ishengero ry'amatete. Lakini Mungu akatukosesha amani. Akimana tubuza amahoro. Akatuambia mtaenda kule kule. Ndugu ati muzogenda hari. Pale mmezarau. Hariya mwasuzuguye. Pale ndio nitawainulia. Ajya niho nzobadugiriza. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Kuanza na kanisa tangurana n'ishengero ni vitu vigumu sana. Ibintu bigoye. Inaomba kujitoa. Isaba kwitanga. Inaomba kujitoa. Isaba kwitanga. Lakini ariko wakati Mungu anabariki, imani hezagiye. Mungu hawezi kuanzia kwa mwisho. Maana shobora guhera kuwa nyuma. Ataanzia kwa ule wa kwanza. Izohera kuri bajya bambere. Alianza kutia mguu wake. Ubwo yatanguye gushema ikirenge. Rita karabo shaire mone rebo sita. Ndo Mungu ataanza kuinua. Imani zotangwa kuduza. Mungu mutakuwa kwenye line. Bizaba ku murongo. Mwenye alianza kuweka mguu hapa wa kwanza. Watanguye gushira ikirengo bwa mbere. Mungu atamubariki. Imani zo muhezagira. Mwenye alianza kutoa pesa zake. Watanguye gutanga amafaranga yiwe. Mungu ataanza kumubariki. Imani zo muhezagira. Wataingia kwenye line. Ibizo bazoja ku murongo. Kila mmoja. Umwe. Njisi alianza. Wewe ko yatangiye. Mungu atamubariki. Imani zo muhezagira. Haleluya. Lakini Mungu ataanzia kwa mwisho. Imani izohera kuwa nyuma. Mungu ataanzia kwa kwanza. Izohera kuba mbere. Kwa kwanza. Abambere. Kwa kwanza. Abatangiye. Kwa kwanza. Abambere. Wenye walianza hapa. Abatangiye hano. Ndio Mungu ataanzia yeko. Imani izohera ko. Nakutia moyo. Ndaguteye intege. Usivunjike moyo. Ucike intege. Tia nguvu. Shiramwe inkomezi. Uwe shujaa. Umuhizi. Tumikia Mungu. Korera Imana. Katika kitu kidogo uko nacho. Mu bintu bitoya ufise. Tumikia Mungu. Korera Imana. Haleluya. Haleluya. Mungu atafungua baraka. Imani zo kugurura imigisha. Sikia, wewe unaomba Mungu. Urasenga Imana. Wewe unakujaga kuomba Mungu. Wewe uza gusenga hano. Mungu atagusa watu. Imani izokora ku bantu. Haleluya. Mungu atakosesha watu amani. Imani izobuza abantu amahoro. Usiangalie kama hauna kitu. Nurabe ko atakintu ufise. Biblia inasema tuko wa maskini. Ngo turabakene. Lakini tunatajirisha wengi. Ariko dutungishije benshi. Hata unaonekana kama maskini mwa nawe wicaye nk'umukene mwa ino shengero. Lakini Mungu atakutumia. Imani izogukoresha. Mungu atagusa watu. Imani izokora ku bantu. Kupitia maombi yako. Bicaye mu masengesho yawe. Kupitia maombi yako. Bicaye ku masengesho yawe. Haleluya. Amena.
unaonekana unatoa 1,000, uboneka utanga igihumbi, unatoa 2,000, ugatanga ibihumbi 2,000, hazina kitu, nta kintu, hazisaidie kitu, nta kintu zibifasha. ndio uwezo uko nao. Nibwo bushobozi ufise. Mungu anaona kama Imana irabona ko hiyo 2,000 ibihumbi 2,000 haiwezi nunua ile speaker, nibyo kurya haiwezi bafe, nunua ile piano, nibyo kurya piano, haiwezi kununua hii, nibyo guriri, haiwezi kununua mic, nibyo gura Mungu microphone. atagusa watu Imana izokora ku bantu kupitia 2,000 yako, bice mu 2,000 byawe, walete mamilioni, basana mamiliyoni. kerebosha ile. Haleluya. Amen. Toa hizo pesa tu, Tanga ayo mafaranga gusa, amkoseshe Mungu amani. amubuzima Imana abuzimana amahoro. Toa hizo pesa tu, Tanga ayo mafaranga, kama ni 10,000, niba ari 10,000, kama ni 1,100, niba ari 100, toa tu. tanga gusa. Haleluya. Haleluya. Mungu itamkosesha amani. Bizobuzimana Mungu amahoro, ataona kama hii kanisa hawana kitu, izobona ko iryo shenge atakintu bafise, atawakosesha watu amani. azobuza abantu amahoro. Watampigia mchungaji simu, Bazotelefona umwungere, wanamwambia hivi, bamubwire guca, tunataka tuweke simenti pale kote, tugomba gushiraho isima haja haoni, tugomba kuhashira isima hose, tunataka tupajenge vizuri, tugomba tuhubake neza. tena watakuwa sio wa kanisa hii. Ntabwo bazobara mu mwishengero. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atatenda hiyo Imana izokora ivyo juu ya heshima yake. kubw'icubahiro ciwe. Haleluya, haleluya. Amena, amena. Amen. Je, unataka Mungu akufanye Mungu? Utushaka ko Imana kugira Imana? Unataka Mungu akufanye kuwa Mungu? Uripfuza ko Imana yokugira kamana? Simama kwa miguu yako. Hagarara ku maguru yawe. Haleluya. Haleluya. Kama unataka Mungu akufanye Mungu, nimba ugomba ko Imana kugira Imana juu ya matatizo uko nayo, muri ivyo bibazo uri kure, juu ya majaribu uko nayo, muri izo ngorane ufise. Haleluya. Haleluya. Simama kwa imani. Hagarara mu kwizera. Haleluya. Amena, amena. Amen. Mungu atakutendesha miujiza. Imana izogukorera ibitangaza. Sikupata muda mwingi sinarose umwanya munini wa kusema jinsi miujiza yenye Farao alifanya, miujiza yenye Musa alifanya kwa Farao. sinarose akanya yo kuvuga ibyo bitangaza Mose akoze kwa Farao, Paka kwa dakika ya mwisho, kugeza ku munota wa nyuma, ifura abana wazaliwa wa kwanza, ifura zose Mungu akawaua. Imana irabica kusudi amukubalishe Farao tu. kugira ngo yemeze Farao gusa. Ni lazima Mungu afanye muujiza Ni ngombwa Imana ikora ibitangaza ya kukubalisha maadui wetu, cyo kwemeza abansi bacu, wale wanaotuchukia, bajya batwanka, wale wanaotuzarau, bajya badusuzugura, wale wanaotucheka. bajya badutwenga. Ni lazima Ni ngombwa Mungu awainue, Imana ibashire hejuru, Mungu ainue hii kanisa. Imana ishire hejuru ino Ni shengero. lazima Ni ngombwa watu watashangaa, abantu bazotangara, amena, amena. Amen. Watu watashangaa, abantu bazotangara, maisha yako yaenda kubadilika. ubuzima bwawe bugiye guhinduka. Kama Mungu amebadilisha maisha yangu, Nuko Imana yahinduye ubuzima bwanjye. kama leo niko na mke, Ubu mfise umudamu, niko na mtoto mfise n'umwana, anaitwa Izanyu Mugisha Dani. yitwa Izanye Mugisha Daniel. Haleluya. Dani. Dani. Yeah. Haleluya. Amen. Amena. Amen. Dani na tafsiri kutawala. Dani bisobanura ngo kuganza. Yes. Haleluya. Mungu analeta baraka. Imana yazanye umugisha. Haleluya. Amen. Lazima tukiri mambo mazuri. Ni ngombwa twatura amajambo meza. Kuna kiri mambo mazuri. Twatura amajambo meza. Uanze kutabiria maisha yako Tangura sasa. guhangura ubuzima bwawe rero. Haleluya. Haleluya. Ni kitu gani unaona kigumu kwako? Ikubona gikomeye kuri Ni wewe. kitu gani unaona kigumu? Ikubona gikomeye. Uanze kiambia Mungu. Tangura kukibwira Imana. Mungu anaweza. Imana irashoboye. Mungu anaweza. Imana irashoboye. Haleluya. Amen. Uanze kukitabiria. Tangura ugihanurire. Lazima Mungu afanye muujiza. Imana ikora igitangaza. Lazima Mungu afanye Ni muujiza. ngombwa Imana ikora ibitangaza. Acha tuombe Mungu. Reka dusenge Imana. Mungu ageuze maisha yako. Imana ihindura ubuzima bwawe. Imani kugwanirire. Mungu akupiganire. Imani kube hafi. Mungu akwe pamoja. Imani guhitsinzi. Imani Haleluya. Amen. Acha tuanze kuomba Mungu. gatangure gusenga Imana. Uanze kukiri. Twature. Anza kukiri. Atura. Mwambie Mungu. Gira Imana. Usiniangalie mimi. Nturabe jewe. Usiniangalie mimi. Ntundabe jewe. Angalia Mungu. Raba Imana. Mwambie Mungu. Gira Imana. Mwambie Mungu. Gira Imana. Tatizo uko napitia. Ngorane uko uracamo. Shida uko napitia. Ngorane uko uracamo. Mateso uko napitia. Ngorane uko uracamo. Magumu uko napitia. Ngorane uko uracamo. Usiniangalie mimi. Ntundabe jewe. Angalia Yesu. Reba Yesu. Angalia Mungu. Reba Imana. Mwambie Mungu. Gira Imana. Mwambie Mungu. Gira Imana. Muoneshe Mungu. Umwereke Imana. Mungu anaweza. Imana irashoboye. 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 Aliyepasua njia bahari ya
mu kiyaga gitukura anaweza kupasua njia. arashobora guca inzira. Haleluya. Haleluya. Aliyepasua njia katika bahari ya Shamu waciye inzira mu kiyaga gitukura atapasua njia kwako. araca inzira iwawe. Atapasua njia. araca inzira. Atapasua njia. araca inzira. Atapasua njia. araca inzira. Atapasua njia. araca inzira. Anapasua njia. araca inzira. Mungu Baba, Mana data tunakuita Baba. turaguhamagara. Tunakuita Baba. turaguhamagara Kwa sababu uko Baba. kuri data. Uko Baba. Uri data. Uko Baba. Uri data. Uko Baba. Uri data. Hatuna baba mwingine. nta wundi data dufise. Hakuna baba mwingine. nta wundi data dufise. Wewe ndo Baba. wewe data. Wewe ndo Baba. wewe data. Wewe ndo Baba. wewe data. Na sisi tuko watoto wako. turi abana bawe. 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 Tunakuja Baba. turaje data. Tunakuja Baba. turaje data. Tunakuonesha maisha. turakweretse ubuzima. Tunakuonesha shida. turakweretse ingorane. Tunakuonesha magonjwa. turakweretse izingwara. Tunakuonesha umaskini. turakweretse ubumuga. Tunakuonesha vishida. Tunakuonesha mateso. Yesu Kristo, Yesu. tunakuita Turaguhamagara. katika jina la Yesu. Izina rya Yesu. Minyororo yote. Minyororo yote. Minyororo yote. Minyororo yote. Makamba yote. Migozi yote. Ukatekate. Uyipfutagure. Kwa jina la Yesu. Izina rya Yesu. Tunakemea pepo ya umaskini. turukanye mwemu y'ubukene. Pepo ya umaskini. mwemu y'ubukene. Pepo ya umaskini. mwemu y'ubukene. Pepo ya umaskini. Pepo ya umaskini. mwemu y'ubukene. Pepo ya umaskini. mwemu y'ubukene. Tunakemea. turayirukanye. Tunakemea. turayikuyeho. Tunakemea. turayikuyeho. Tunakemea. turayirukanye. Tunakemea. turayirukanye. Tunakemea. turayirukanye. Tunakemea. turayirukanye. Tunakemea. turayirukanye. Pepo ya umaskini. mwemu y'ubukene. Pepo ya umaskini. mwemu y'ubukene. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa mu izina rya Shindwa Yesu. kwa jina la Yesu. Shindwa mu izina rya Shindwa Yesu. kwa jina la Yesu. Shindwa mu izina rya Shindwa Yesu. kwa jina la Yesu. Shindwa mu izina rya Yesu. Mungu inua watu wako. Mana duza abantu bawe. Mungu inua watu wako. Mana duza abantu Mungu bawe. bariki watu wako. Mana hezagira Mungu abantu bawe. saidia watu wako. Mana hezagira abantu bawe. Asante Mungu. Urakoze Mana. Asante. Urakoze Mana. Tunakupigia makofi. Tugukomeye amashyi. Haleluya. Amen. Katika jina la Yesu. Izina rya Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Imana ibahezagire. Asante sana. Murakoze cyane. Asante sana. Amen. Tena nawapenda sana. Kandi abakunda cyane. Haleluya. Amen. Amena. Amen. Amena. Amen. Bado mwaka umoja. Mwaka hujaenea. Umwaka utarakwira. Muko wapata hivi. Mungana gutya. Waombaji tu. Abasenzi gusa bako gatanu. Sasa najua Jumapili mtaja pale. Kwa Mungu ijo muzoba muzuye hajya ndere. Sasa kisha mwaka tutatafuta fasi nyingine. Mu mwaka umwe tuzorondera ikindi kibanza. Amena. Amen. Mimi naona tutatafuta kiwanja kingine. N'abantu tuzorondera ikindi kibanza. Kwa sababu hapo panakuwa padogo. Kwa hano hazoba hato. Panakuwa padogo kwenu. Hazoba hato. Mungu amekuwa Mungu kwetu. Imana ni Imana kuri twebwe. Mungu ametufanya Mungu. Imana yakugize Imana. Kwenye tumefika tutakuwa wa Mungu tu. Aho tugeze twabaye Imana. Haleluya. Amen. Mungu abariki sana. Imana ibahezagire cyane. Amen. Amen. Amashyi ku Mwami Yesu.